ti ho jouse nabonchauvin, tunin kho hi adang jong ahipon, aminpi a sei dingin, muvanlai hi, muvanlai u hi, ipi dinga tuchan a question WhatsApp text ho a, ahilouva le eiho, Messenger ho, Insta ho a hin ho chun, muvanlai hi ichan pha hitam ti hi ahin, aphah dan hi ahi ahile, kipa um mama jeng, dam le hung kimang vah ding ahitan, a condition hi kisei jing henlang hile, on the way ahung hi jingin. Ama hi, ahahna khat hi, thengtah sei dinga tu chunga kimangcha hi khat ahi jeh ahi. Risk ahin, hijeh a hi koima chan jong mopoh poh theilou. Hijeh a hi, tuchan geiya hi alhung tai ti a hi, imacha kisei thei nailou ahin, ajeh chu, abui dan dan chu. Sum hi ana kithot chai jouva jong hi, check ahat jeh in Republic Day ahin, hijeh chun thil ho hi akimoh thot thot thei pon. Chutah jongle, poh di ho hi mi hin adat theilou ahin. Hijeh a chu tuni nikho a hi, chu hi, mipi ho koma, nam mipi te ho koma kahin phondoh nom chu, muvanlai hi Pathen in phasah in hung kimang vah ding ahitan. Hijeh chun nangah ham ham uvin lang. Keiho condition hin sei inge kating, aminpi in tu dinmun a ka umnau aluipa chu. Chem, haicha, chem, nolna, tape, file, thao. Ngai no, ipi vat ta dia. Thao chu tam hiu chu. Kipa um mama jing e. Ga sei dinga chu thil ho hi kimoh sei sei theilou ahin. Mipi nam mipi te ho koma ka taona nompi pen khat u chu arms ho nei hetthem diu khat chu. Keiho dinga hi thuguh um ji ahin. Thuguh ho kiti hi kimoh sei sei thei ji lou ahin. Hijeh chun nei na hetthem ji uvin lang. Thuguh ho hi keiho in kamoh sei sei uva ahile, aboi thei ding thil tampi um ji ahin. Hijeh a chu thuguh kinei ho hi, jo chan a hi hung ki im im ji a. Incoming call from Kim identified by Truecaller. Thil kibol le, call hung le le kha ji hi. Off le kichai. Hijeh chun, minpi a kasei nompi pen tah khat chu. Thuguh kiti hi kimoh sei sei theilou ahin, hijeh chun arms hon thuguh kamoh sei sei uva, public nga kamoh sei sei uva, kasei khah uva ahile keiho dinga ona thei, keiho dinga boina thei thil ahi jeh a chu ijakai hi kisei louva, ki im ji ahin, hijeh a chu ahung lhun teng ahile kicheh chama phatecha kahin sei diu. Maicham jong sem ding kati uve, ajeh chu thil hi akiman pat ding teng, Pathen henga akilhandoh ahile, lolhinna jong hi um intin, chutah jongle, thil hi aphalam hung inte tia hi kigel ahin, dam le ahung lhun teng ahile maicham jong kisem ding, chutah jongle kipa thu jong seina jong hung kinei ding ahi, hiche chu ahin, malama jong kithokhom jing u hitiuvin, genthei hahsatna akiti ahile mihem in kitoh cheh ahi e, koiham genthei hahsatna toh lou ding. Hijeh a chu, malama jong nei kithopi jom jing uvin lang, nanghon nei panpi lou uva le keiho hi ahom kiu tabang kahi uvin. Thinggo ding bang bep kahi diu ahin. Tu dinmun a hi ivet na hile frontline lam mun ho hi ipi itiu hitam. Galbon kikap talou iti uvin, kithopin tah sangin aphun joh itam tauvin. Galkap ding sei sei jing i um uvin. Kasei nompi pen tah khat chu minpi a masapen in, igam lo diu hi tampi aume. Hiche ho hi lodoh soh kei u hitiuvin. Chutah jongle aboi le boi dungjuiyin hiche phat le chun galkap ding hina ipi hijongle bol u hite. Koiham akap nom lou diu. Keima saten jong gal kakap nom chu la. Ajeh chu mihem chu thi dinga kipi doh ahi kiti vanga chu athi teitei ding kitina ahipon. Gal a kathi maithei keima satah a. Ahilouva le ka imut pat a kathi maithei, ahilou le ipi pen a kathi maithei. Ajeh chu mihem hinkho seithei ahipon, Pathen in phat tipsah akoi ahin. Hijeh a chu tu dinmun a kasei nompi pen tah khat chu, amasapen in arms kiti a hi thuguh um ahin. Chutah jongle mipi koma kataona nompi pen tah khat chu, arms lang thu ahi teng ahile mipin jong neokhat kicontrol jep jep jiu hitin, thusei lasah ji them u hite. Ajeh chu, thu hi isei tuh mo ahile thina thei ahin, thu hi isei tuh ahile hinna ahin, mihem in ikam kithipi ahin, sa in akhunung athipi ahin. Hijeh a chu tu dinmun a hi kichih thei kalval a pha aumpon ahi. Hijeh chun malama ikithokhom jing diu, sum le pai hi thengtah a sei dinga, income source kasei ji banga aumlouna mun ahi. Hijeh a chu tuhin kipa umtah khat in nam lamkai lunggel them ho jal in, tua keima kana umna Luijing, thil kana semna ji mun Galdot post a chun loi le pai, sopi u le nao, nam lamkai ho lunggel themna jal in, mi phetpi hi ahung lut in, amun mol sese hi a cover uva, keiho in anoi lang a ka um lhah uva, anoi lang keihon kahi ti hao kadei dei tah uva kacha thei u chu achunga ho jal ahin. Hijeh chun, keiho chungchang thu ho hi lungset tah in nam mipite hon, eiho hi ikikum ji lut ji val behseh uvin, arms thilbol ding, toh ding, sei ding hi nam mipite ho chun pohnat jeh in isei ji uvin, hijeh chun kicontrol hiu jap jap ji uvin lang, thu hi namo sei sei kha uva ahile eiho dinga thina thei ahin, ikikumna lou diu ho pouva ikikum uvin, hijeh chun social media mandan kasei jing bangin them u hitiuvin, chuta jongle avil thei chan in hung vil uvin lang, nanghon hung vil lou uva ahile, Meilhon ihung vil diu ahipoi, Meilhon ihung vil uva ahile kikaptona bou hung hi ding ahin. Hijeh chun nam mipin ihung vil uva ahile, maicham jong kisem intin, chuta jong kipana jong um intin, chuta jongle nam mipin ihung vil uva ahile vahchoi la jong kisa thei intin, nam mipin ihung vil uva ahile, maiso jong lhei intin, amavang galmiten ihung vil ngei ngei uva ahile, kipana hipontin, thangtom masana kiboltona, kikaptona, ijakai chu chu ding ahi jeh in, nam mipite hon, frontline hi havil ute. Hijeh chun ivil kha louna mun chan ho jong vil ding go teitei u hite. Amavang a risky na mun ho vang chu kasei thei poi. Tu dinmun a kasei nom pipen tah khat chu keiho lang hi nahung vil thei u hi. Kasei bangin keiho noi langa um ho, henlang chung langa um ho, Galdot post henlang, The End post henlang, Huilhi post jong, Khuhui post katina. Hijongle nahung vil thei jing u ahitai. Aboi poi tu dinmun a. Phat le nikho hung chal intin, mipin avil thei louna phat hung um ding ahi. Hijeh chun mipin avil thei louna phat jong hung um ding katina phat chu go juhna phat hung um ding. Hiche ho teng chule mipin ijat in neivil nom jongleu chun neivil thei lou diu. Ijat in taona nahung mang nom jongleu chun nahung man thei lou diu ahi. Hijeh chun in muna neitaopi u jong apha nai. Hijeh chun kho level a, youth level a, BYF henlang, ahilouva le youth te kiloikhomna a, ahilouva le khosung level a kihoikhomna. Nahung vil thei thei in vil uvin lang, sum le pai hin tohkhom uvin lang, gari hin kireserve uvin, 3000, 4000 ho a gari thaona hin thun uva ahile, hung uvin lang, Sunday jingkal ham khat, ahilouva nikhat ham khat chu, Pathen vahchoina jong inei thei u, ahilouva ahile taona jong inei khom thei u, chutah kisuhhalna jong chomcha khat inei thei u ahi e. Ajeh chu frontline um a, um ho hi nahet them diu khat chu. Phat hi ahung sot tan, phat ahung sot phat a hi, kasei nom pipen tah khat chu. Phat ahung sot phat a hi kalunggel u hi kichim thei gam talou, thengtah a sei dinga. Ka um vang uva, ka um thada sasa uva, ka umna kom u jong um ahin. Alou thei louva, dan noiya kium ahi jeh a chu. Dan noi, dan in eikan jeh uva chu, kimoh pot pot thei lou thil dinmun a um ahin. Tu dinmun a hi, kahung potdoh ahin keima dam le kalut vah kit ding ahitan, U Vanlai ho hi akiboipi in, chutah jongle boipi thei thei kiboipi in, hijeh a chu, akah kom le, lamkai ho toh kithopi thei thei in, kakithopi jeh a, akah kom le arms a tamjo hi ka um a, tu chung kah a U Vanlai hung boi phat a hi U Vanlai dung a hitia hi lhai thei thei a kalhai uva, lamkai toh kihou kijahto thei thei a kakijahto ahin, hijeh chun, malama jong ikithokhom jing diu. Kiseiset, kidemtona ho hi pailhah diu. Chutah jongle, akap lou ho jong kioimo to lou ding, akap ho jong hiti ti ti, imacha kioimo to, ajeh chu eiho kidoupi hi, aha khat ahin, hijeh chun, amahon eihung kap u le bou kikap ti ahin, hijeh chun, ipi dinga kikap lou ham, kikap lou ham, kikap lou ham ti mipi confuse hi uvin. Ikap sang uva tu dinmun a gamlo ding ho joh hi, ijo thei chan pen uva chu, inunglo diu hi eiho ipanlahna diu pipen ahi. Gam ho inunglo u hitiuvin, chen ding dan jong ngaito u hitiuvin, inpi level lang hoilai hijongle mipi chenna ding mun kopi phat ahitan. Hijeh a chu tu dinmun a mipi direct nga jong kiforce thei lou, chulai mun a nachen teitei ding, hilai mun a nahung lut ding, kho kihal sa hijongle nangho nakho nadalhah sa nahung nungle lut ding, tia force iman masang uvin, amasapen in mipi hoilai mun a resettlement hi hoilai mun a koi ding ham. Keiho lang dinga main pi a pen chu, Tuisomjang area Saibol Lhangkho ahin, hilai mun ho ham, ahilouva hoilai mun ham a mipi hi insahpeh a, ahilouva relief center hondohpeh a, hilai mun a chu pansa a mipi chopkhom a, nang lai nachen ding ahi, nang lai nachen ding ahi tia phatecha sizing bol ding. Chuteng chule keiho dinga duty bol ho dinga jong mipi ho duty teng le hung kikhel tona jong hung nom ding ahin. Hijeh chun kithokhom jing u hitiuve. Ground reality jong hi check domdom jiu hitiuvin. Achutah jongle frontline mun ho jong hi havil domdom u hitiuvin. Numei kititna mi atamin, pasal kititna mi alhom jin ahi. Hijeh chun, tu dinmun a ilunglhai diu pipen chu, gamgi ngah ho ilunglhai uva ahile, nam mipi lungmonna, lhamonna, igamsung jong lungmonna, lhamonna lhung ding ahin, gamgi vang ngah ho isuhlhaset ngeingei uva ahile, mipi gentheina hahsatna toh ding ahi e. Hijeh chun, phailam a hung jamdoh isopi u inaote ho hoilai mun a kopi ding ham. Kasei ji bangin, town sung ho a khopi isem sem uvin, town sunga inmun ihom hom uvin, inmun iman tamsah uvin, icho uvin, frontline a dinga sum le pai hahsat lampang ho igeldoh pha ji tapouvin. Chutah jongle nam mipi te ho koma kasei nanom, katem nanom pipen tah khat chu, ipi tile sum le pai itu ji ho hi, hijat, hijat hung kituh a, hijat jat hung a ti sei u ham. Hichu chu sei ji hih uvin. Anegu pa chu, nampi sum ne pa chu, hamsetna vangsetna insunga chu thotho ding ahi. Amin pia kasei nom pipen tah khat chu, sum le pai hung ji ho hi, nam lamkai hon man thei thei a man ji uva, chutah jongle nahet diu khat chu, direct a public a hi thil sei thei sei thei lou um ahin, neokhat in sei inge kating. Him le thal lamna ho jong hi ijat lut em, hichu jong ihet ngai u. Chutah jongle tu dinmun a lamkai hon public a so thei lou ahin, thil tampi hi min alam ahin, meichang meilou, meithal, hichu chan gei min alam ahin. Hijeh a hi sum le pai hi alakh alakh a lut ahitan, alakh ahi jong ahitapoi. Crore 1 man ding, crore 1 man in jong thal ijat ham khat ichanpi alamdoh lou ahitan. Hijeh a chu thal man ho jong atam thei tan, him le thal ho jong. Hijeh a hi lamkai ho jong hi mo oi mo mo ji pou hitiuvin. Chutah jongle kimanchahna asung langa hi gel jiuvin lang. Amin pia nam mipin sum ahin tu ho khu kholsa them, ahilouva neh le chah chohna. Chutah jongle hichu ho a kimang ahin. Tu dinmun a keiho langa dinga kagenthei hahsatna pen u hi adang u jong hung kit tapon tin. Chulai hung hen lang le gari hung lut thei lou ding ahin. Hijeh a hi tu dinmun a hi anchang hi, bag hi 200 ho beh kitol lut thei le ti ahin. Hijeh a chu pan la nom anchang bag khat, bag ni, bag thum kahepoi, bag 10 kahepoi. Pan la nom aum uva ahilou le nam mipi te challenge kabol nom in. Anchang bag hijat kachoh nom e tia Chingdai area dinga, ajeh chu Chingdai area kilo tha ahi jeh hin, kho jouse kihal lha ahi jeh hin, genthei hahsatna tampi kitoh hin, ajeh chu keihon genthei hahsatna kitoh kho kasa pouve. Agenthei dinga kipe kahiuvin, nam mipi lungmon phatna, nunao chapang alungmon phat le tia kipedoh kahiuvin. Hijeh chun amin pin vang kangaichat pipen ho hi, nam mipin nahon isuhbulhit pi diu ahin, lamkai in ijat nasei jongle isuhbulhit pi diu chu nam mipi te ahin. Tu dinmun a, akiphal tahtah jong mi aum jin, amin pia, hiche lah a chun kamin phah thei khat hi, phaleng, nam mipi dinga kitilkhouna thei jong hintin. Nus Lomit Kipgen, Sahara Bani Israel a um ahin, ama hi kakipapi mong mong e. Ajeh chu adang in jong pan hala in la nauve, amin pia ama kona kitilkhouna numpi, aman vang khentum anei poi, minu dihtah ahi. Hijeh chun, inam diuvin, pohna lentah anei in, amun mun a hin, nam sepai ho hi, von ngaicha, von alampi in, chutah jongle M code hihen lang ipi ipi hihen lang, ahilouva le anchang, sil le chen, angaicha ho jouse jong, sil le chen ngaicha ho jouse jong hi, lampi thei thei in alampi uvin. Hijeh chun, Nus Lomit Kipgen hi, eiho dinga kijil thei, kijilna phatah ahin, apan lah dan ho hi pachat um mama jingin. Hijeh chun, mihem in nei jou jongle akiphal lou aumin, anei jou lou vangin themkhat khat cha hijongle tia nam gamgi ngah ho hihen lang, nampi a dinga kiphal tahtah aumin. Thengtah kasei hi. Sum le pai ban tuh thase louva, tuh thase louva ho ban. Imacha sei louva, mi phun louva, phatea min pan la jing uva. Ipi dinga nang 100, 200 ahilouva, atuh lou beh a jong aphun tampi na um uvin. Ipohnat jeh uva iphun uvin. Phun thei ihi nai tia mo phun phun hih uvin. Naphunna ji ho chu gamgi ngah ho keiho dinga kalungchang uva tohkhah ji ahin. Gal bon kikap talou natiu chu, gal kikap lou a keihon frontline kan dalhah uva lungmong in na um na diu vem? Hiche chu question ahin. Gal kikap tapoi tin, keiho ka in ka in mun uva um in kating, sum le pai kihol leu lang nahon nalungmong diu vem? Gamgi hi ngah lou akhoh e. Chutah jongle kho le veng hi lo lou akhoh e. Asunga lamkai hon ipi plan anei uvem? Hiche hi public a aseidoh thei lou hin lungchang na liuva lamkai hon agel u ahin. Hijeh chun nam mipin itata jing u ahin, amahon seidoh thei louna lungchang hi aput uva, hitia hinkho aman u ahi. Hijeh chun nam mipi te hon malam a jong kithokhom a, lamkai toh sot ji thim u te, ichung uva lamkai ho hi, sot nai sot diu, alhahsam jong ikaitho diu, thouvin lang kipan peipen ite, mihem khat imut, amut so teng le, thi toh ding kho ding um le, ikaitho bong uva, lamkai khang chu, alhahsam khat teng le, ikaitho diu, ikipanpi peipei diu ahi e. Hijeh chun, nam mipi te ho, thase hih uvin lang, lung thase hih uvin, igam u hi ichan louna uva, ikap, kap, kap jing sang uva, tu dinmun a eiho hi, state government khat toh, Arambai Tenggol, chutah jong le, Meitei militants, UNLF ho hen lang, ipi pi jong le, toh kidou ihiuvin, Kolgam hen lang, Phaigam hen lang, chu hoilai jong le, hitia chom chom toh kidou toh ihiuvin. Hijeh a hi, nampi natna thei, gamgi ngah ho lungnatna thei, hichu hoi, isei lou diu ahi e. Kasei thei nai tia thu hi mo sei sei ahile, gamgi ngah hoi, lungthim natna tahtah nei seidoh khumpi ji uvin. Hijeh chun, hinla nam mipin apohnat val jeh a sei ji ahi tia, kajo chan uva, ipi ti ham kakhan ham ham ji uva, hijeh a chu lampi um ahin, hijeh a chu tu dinmun a kamuvanlai ho jong chu direct a, hung lhung chat nailou va, kihon detail sat a, abon chakei a, amun alang lhung nailou va, hichu jouse kamohpeh u jong thil hi dihlou ahin, thil hi apha ding idei ahile thu mo sei sei lou ding, akichih cham hin. Pasal khat ihi ahile, itoh lou ding khat chu mo sei sei lou ding ahi. Mi toh ding khat jong kasei ngai poi. Eitoh ding pa sei ding. Mi toh ding khat pa chu iga sei sei ahile, itilkhou khat pa chu kitilkhou tah sanga lhasetna thei, tasetna thei chu thei ahi e. Hijeh chun kithokhom jing u hitiuvin, malam a jong nomtah in Zalen gam imun tah a seuva ahin, eiho ipi kibol ihiu ham kahepon, asung langa hon ikina sau sau uvin, ikina na kah uva min adung a vai pei gam tau. Kina kiti hi kithang-atpina tah in inei uvin. Sopi khat le khat chu kina ding ahi, kibou ding ahi. Ahivang mipi hetsah lou ding, kicham ding, kina ji ding. Ahivang ajo thei chan, ajo thei chan a kina na hi bol lou ding. Kitah tah in hinkho mang utin, malam a jong kithokhom jing utin. Nang koi chom nam pon, kei koi chom kahi pon, nasopi kahin, nangho jong kasopi nahiuvin. Phung le chang a kikhenna ho jong hi ngatau tin, phung le chang a kiloikhomna sem ho jong hi ngatau tin, Kuki nam sanga phung le chang ingailut jeh uva tuni chan gei boina itoh toh jing u hin. Kiloikhomna hon jong, kiloikhomna nasem sem jiuvin, kin ho jong naman jiuvin, hichu ngah phat ahitai. Tu dinmun a iboipi diu pen chu, itile, ilungtup imolso diu ham. Hichu imolso teng le anom pan adei dei bol tave ta, kholou pi. Alampi pi um tave ta. Hijeh chun alung neo ding dan in nei gel jiuvin, koi koi ho hin. Akah kah nei gel, kalung neo mama lou hi, ve ka umna u hung ve leu chun nanui jong ja ding ahi. Akah le, akicham mei sang ding a chu jam jam na ding hi, ding ahi. Hijeh chun lunglhadai pou hitiuvin, tu dinmun a hi, alampi pi ijakai hung um ding ahi in. Lunglhadai hih uvin lang, nam mipi te lungthasetna tampi um jongle, thase hih uvin, lunglhadai hih uvin, nachate keiho uvin, jo chan a gamgi ngah diu, pate jong um e, chutah jongle ngah thei thei, angah thei thei um ding ahi, chutah jongle frontline mun ho hi, vil jong hi thaset gam u tam, ipi ti tam, khopi sunga hi nomtah na kikoi val, kakoi val behseh uva, gamgi ngah ho hin, insung lama, asung langa um ho hin, nangol gam tauve kiti le namah diu ahi in. Nadeicha bep nacham, nachat lou uvin, nadeicha bep hinkho namang uvin. Frontline a duty bol ho ahung ji teng ahile, jabolna jong nape pouvin. Hinge arms a kam jou teng uva la khoh poi. It's okay na. Jabolna chu, mihem chun akoi koi chu nang kei neija le kei jong nang kaja le, nang kaja le kei jong neija ding. Hiti hi angai hi in kija to dil dil ding ahi e. Hijeh chun, Pathen phasah le muvanlai jong hung vah tan tin, maicham jong kisem ding ahi in, ijakai hi lolhinna dingin nam mipi ten, taona jong nahin kop jing uvin lang, kasei ji bangin, atol thip ji, thip mo ji hilouvin, thil ijakai ase thei ahi. Mihem bana kiset thei ahile, iti sem, mihem semthu chu iti set da ding ham. Hichu geldoh jing uvin lang. Thil khat aset teng ahile mi mo oi mo mo hih uvin. Ajeh chu ase thei thil kiti chu leiset a hi ase thei lou thil aum poi, ase thei ngen ahi. Idip them jongle aset nikho um thotho ahi e. Mihem nangma satah ban kidih, akah koma la kitoh khah nikho um a, nakhut na neokhat a at keh nikho jong thil um a. Hiche chu mihem jousen thil akisem thu ase ding um mong ahi in. Hijeh chun lunglhadai hih uvin. Malama jong kithokhom jing u hitiuvin. Nei hung vil jing uvin lang. Frontline a gamging a ho jong nei tilkhou jing uvin lang, taona in jong nei kop jing uvin lang, taona jong nei tao kop uvin lang, thil to di ho ding dol jong todoh uvin lang. Achaina pen in tax kidong ho asuhsah pen thil mo don don hi bol hih uvin lang. Nam mipi jong hi acho chana pan la in genthei tah min ulsa lunga natoh ho ilou theh theh a ichaipi kha uva ahile, nam mipi isuh thasit diu ahi e. Hijeh chun mipi hi o dinga CID ahin, mipi hin eiho ilungmonpiu ahi. Mipi kilunglhai uva ahile imachal diu, mipi kilhasit kha uva ahile imachal lou diu ahi. Achaina pen in kasei jing bangin, malam hinkho a jong ikithokhom jing diu. Sum le pai toh jong akah koma le neihin thot jiuvin. Hitin kimangcha uvin lang. Sa nehna ding bou seh seh in hin thot jiuvin lang. Sa bou hi apoimo ahipon, gam ihuhdohna diuva ipi ti le sum le pai hi ipi ti le ihol thei diu ham. Hiche pa bou hi poimo ahin. Akah koma sa kinen tin hi hin ti. Hijeh chun malam a jong kithokhom jing utin, lhasetna thei tampi um jongle kalhaset lou diu, kathase lou diu ahi e. Nam mipin neitilkhou jing uva ahile. Hijeh chun thaset theina thil kiti hi mihem a kona alou thei lou a um ji ahi in. Hijeh chun malam a kithokhom jing uhitivin, taona in kigeldoh to jing uhitivin, keiho jong kalhasam jiuvin, no ding jong kahi mipi, nam mipi, sung langa um ho dinga kahin taokop jiuvin, non jong keiho neitaokop jing uvin lang. Pathen in phasah ahile, igamsung ho nungdoh theina um intin, phat khat tengle insung mite toh kilungmong lhamong a iumkhom diu ahi. Hiche chu lungtup pipen ahin, achaina pen in muvanlai jong dam le Pathen in phasah le amun lhutna hung um, nikho hung um ding, phat le nikho naitan, nam mipi panlahna jal a, chutah jal a lampi pi ijakai hung um ding ahi. Hichea panla jouse, nam mipi ho jouse kipa umin, tua panla nailou hon ha pan pan in panla uvin lang, tuta jongle ihet khen diuva kadei lhen khat chu hin sei inge kating, achaina pen in. Mipin, nam mipin hetthem diu khat chu frontline kiti vangin ahahsat tehsat mun aumin, ahahsat lou mun jong aume. In toh kivil kona kom jong naicha khat aumin, khosunga kipo jong aume. Hichu hekhen utin, ahahsat dan mun dehsat ho hi panpina ihapi u ngaijin. Ajeh chu gam chan ding ideilou uva ahile, hichu chu amin pia kasei nompi pen ahin. Achaina pen taona ogin thipsah pon in, malam a jong kithokhom jing uvin, damsel sel uvin.